Nyob zoo na, nyob zoo rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam tsev txhua txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los qhia xej tshuaj zawv plaub hau no rau peb txhua leej txhua tus na. Yog hais tias leej twg yog ib tug niam tsev yug yug me nyuam na, yug yug me nyuam thiab ua rau koj cov plaub hau hle hle, hle hle es plaub hau tsis tuaj thiab ntev tsis tau li na yom, los siv xej ntawm no na, xej no yuav pab tau rau koj cov plaub hau tuaj tshiab na yom. Yuav ua rau koj cov plaub hau tuaj ntau ntau dua qhov twg nws khoob khoob, nws ib yam li hais nws hle hle nws cia li tsis muaj plaub hau lawm na yom. Ces lub no yog lub zawv, lub no yog lub nuaj na. Ces lub no yog lub xij na, cov ntawm no mus xij rau ntawm cov plaub hau uas nws tsis tuaj ntawd na yom. Ces yuav ua rau nws tuaj thiab cov plaub hau yuav ntev sai na. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus yog hais tias leej twg xav tau coj mus siv los yog hais tias xav ua tuam them na yom, nej message tau rau kuv ib yam nkaus na. Xej ntawm no yog ib xej no siv zoo tshaj plaws tam sim no peb cov niam tsev siv tau txais txiaj ntsig zoo rau lawv tiag tiag na yom. Xej ntawm no yog ib xej uas pab tau rau nej na, yog hais tias leej twg plaub hau hle hle los yog hais tias plaub hau ntev tsis tau na yom, nej message rau kuv na, nej message rau kuv, nej xav maj coj mus siv pab rau nej tus kheej los yog hais tias coj mus ua lag luam rau nej los tau tib yam nkaus na yom. Kuv yog ib tug niam tsev uas kuv cov plaub hau hle hle na, kuv nrhiav ntau ntau yam coj los siv lawm, lawv hais tias yam no zoo kuv coj los siv los tsis tau phom yom, lawv tias yam tod zoo kuv coj los siv los tsis tau phom rau kuv, tab sis kuv los siv xej no pab tau rau kuv na yom. Yog li ntawd kuv thiaj xav coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus na, yog leej twg xav tau thiab ho xav tias yog hais tias koj coj mus siv zoo rau koj, koj xav coj mus ib qho lag luam rau koj los tau tib yam nkaus, kuv txais tuam them na, ok. Yog li ntawd ua tsaug nej los saib kuv qhov clip ntawm no, yog hais tias leej twg xav tau los nej mam message rau kuv na. Nyob zoo os.